Tere päevast, minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta riigieksam ülesande ja see oli siis laia kursuse teine ülesanne. On vaja lahendada üks murdvõrratus. Nii et pange video pausi peale, püüdke ise ära teha ja siis võrdleme tulemusi. Nüüd võrratuse ja võrrandi lahendamine käivad väga paljuski ühtemoodi, aga on ka väga olulisi erinevusi. Kõigepealt näete, teeme niiviisi, et toome siis kõik liikmed ühele poole. Nüüd leiame ühise nimetaja, kuna näete nüüd tegemist murdude liitmise ja lahutamisega, siis ühine nimetaja. Ühiseks nimetajaks tuleb loomulikult x miinus 3. Nüüd x miinus 3 läheb siis ühele laiendajaks, nii et saame sealt x miinus 3, edasi liita 5 miinus x ja miinus 4x. Koondame sarnased liikmed. Viiest lahutame 3, saame 2, nii et murru lugejasse jääb meil siis, näete, 2 miinus 4x, ja tuleb kohe siit välja, ja x miinus 3 on siis murru nimetajas. Nii et selline võrratus tuleb meil ära lahendada lahendamisele intervallmeetodiga. Murru lugeja läheb 0x siis, kui x on 0,5 ja nimetaja siis, kui x on 3. Nüüd anname x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on kolmest suurem, võtame 10 näiteks ja 10 korral selle murru väärtus on negatiivne. Järelikult joone tõmbamist alustame alt ja näete, käime siis 0,5 ja kolmest läbi. Lubatakse võrdust. Ja see on nüüd ohtlik koht. Võrdus leiab aset siis, kui x on 0,5, ehk murru lugeja on 0 ja murru nimetaja ei tohi muutuda 0x. Nii et lahendi hulk on järelikult, näete, pool lõik 0,5 kuni 3. Ja sellega olemegi võrratuse lahendanud. Proovige teistmoodi teha, kui soovite, aga lõpetame seekord tunni ja kohtume juba järgmises tundides. Kõike head teile!